Força Defesa Timor-Leste ou Militar Reformando Persatuan Purnawirawan TNI Angkatan Darat continua halo amizade mas que ia passado luta hasor malu ba independência Timor-Leste. Quarta-feira ia Quartel General Fatuada Dile, Chefe Estado Maior General FF de Teli, Tenente General Falu Ratelai, ho equipa, halo encontro ho Delegação Militar Reformando Persatuan Purnawirawan TNI Angkatan Darat. Nebe colhe coraba história sira passado entre Timor-Leste e República Indonesia, inclui festeja a independência entre nação ruanê. Chefe Estado-Maior General FF de Teli, Tenente General Falu Ratelai, informa, encontro idane ho di colhe coraba história sira, nebe mak acontece ia passado, nomos discutir setor importante balu, nebe si serviço a mútuo que é futuro. Itamai conhece Vila Falimai, atu reconhece malu, kata que história nebe halu Timor-Leste ni ita muito malu história. Como se kita maklak mamutu, mana mau situ mana. Kita merayakan kemenangan daripada rakyat yang berkuat. Terus partai komandonya saya dah makai continua bawen kami tindi kooperação sira. Au lança tem uma ideia katakan aminia nasa associação Valentil Força de Defesa Timor-Leste criada da Ukona, neba makar ke serviço muito na fata usira, para depois ita hadia for aminia input ga aminia hanoi parecer ba poder decisor ser nebe decide kono ba destino be nação ruanenia. Parecer ser hari liwa saya. Terus partai. Ya setor ba. Setor saya. Ne depois mutare. Kari husu partai general mas husu lili kana baita pensa esporte de para buka tu Ritania Airways yang memang lakon de momento pun. Ne problemas políticos ne belau ha. Não só. Enquanto Major General TNI Purnawirawan Komarudin Siman Juntak agradece no orgulho Tebes. Basifi Estado Maior General FF de Teli, nebe Maximo Delegação Hodiak Tebes, mas que passado Indonesia, usi aquela história moro, mas be o loro Timor-Leste ho Indonesia, ia relação amigo, no ia cooperação dia que setor in. Terima kasih, pertemuan hari ini sangat luar biasa. Kami rombongan mengapresiasi baik pada Panglima sejak turun di bandara, semua rakyat Indonesia menerima kita dengan sangat baik. Memang sejarah pernah mencatat bahwa kita berada pada posisi yang berbeda, tetapi sama-sama dalam perjuangan, baik saudara dari Timor-Leste maupun dari Indonesia. Tapi hari ini kita semua duduk dalam rangka persahabatan. Mudah-mudahan pertemuan ini akan terkenang, dilihat oleh semua generasi muda untuk Indonesia Timor-Leste yang lebih baik ke depan. Saya kira demikian. Itania persahabatan ini, pengalaman Itania ini mendirikan dari basis dari yang pahit ke yang baik. Quando kami sofrimento ya tanah bama começa conhece dor humanidade nia, ma compreende ne ma com lor Itali por ele. Ne bita festeja a vitória povo indonesio o povo Timor-Leste. Ok? Além de Força Reformando Indonesia, mos halau visita ba jardim dos heróis Mitinaro. Ode hari direita Martires Sira, no veterano Sira nebe lakon Sira ni vida. Ia momento heta ocupação usi Indonesia. Reportagem Melania Conceição, Televisão Timor Post. Janela informação ba emohoto. Atau tem informação atual dia kliu, kita haluha. Hane yang botão subscribe, like. Halo komentário no Fahia Tutang ba media sosial hotu.